Mamela ke baby, into enzeka ndifuna uhlamba ushoti wam mani. Awunazikawusi zimdaka neepeyinti. Ubuzilahlile iipads khona nazo ndisole ndiyozilahla. Bendikhe ndaye ecaweni namhlanje. Oh, ubuye ecaweni? Ewe baby. Eh. Baby ndiyayibona into endenza kuyirongo. Eyenza kum yintoni ngoku leyo? Baby, ever since nalahlwa ngutata wabantwana. Eh. Ndaye ndakudlisa. Badlisa mna? Ndadlisa wena kuba ndifuna ube ngowam ndedwa. Ah, baxoka ecaweni. Bakuprofeta loo nto, bathi undidlisile. Baby, andiprofethwanga loo nto. Yinto endayenzayo. Wandidlisa? Ndakudlisa baby. Uyabona ke baby into eza kwenzeka, awuzuphinde uye kulaa cawe. Basixabanisa mos ngale ndlela. Basuke bakufaka umoya omdaka uba uthi undidlisile. Xa undijongile yintoni edala uthi ndidlisiwe mna? Baby, wawuyibona khona indoda evasa iikawusi neepeyinti zentombazana ngaphandle kwakho? Tshini Thixo. Ngoku yiloo nto leyo bathi undidlisile. Ondithe nqa kandisoneka iipeyinti apha bamane behleko meza. Ngulungu umeza lo. Abatsho. Ukhonza phaa.